Bienvenue sur notre chaîne YouTube dédiée à la spiritualité et au bien-être. Aujourd'hui, nous vous invitons à découvrir une puissante prière pour dormir en présence divine. Nous nous appuierons sur des passages bibliques inspirants tels que les psaumes 23, 27, 46, 4, 139, 51, 121 et 91 pour vous aider à vous détendre, à trouver la paix intérieure et à vous endormir sereinement. La prière est un moyen précieux de se connecter à la présence divine et de cultiver un sentiment de sécurité et de protection pendant notre sommeil. Les psaumes 23, 27, 46, 4, 139, 51, 121 et 91 regorgent de paroles réconfortantes et de promesses divines qui nous rappellent que nous ne sommes jamais seuls, peu importe les défis que nous affrontons. Préparez-vous à plonger dans un état de relaxation profonde et à vous immerger dans la présence divine grâce à cette prière spécialement conçue pour vous aider à dormir paisiblement. Les mots des psaumes 23, 27, 46, 4, 139, 51, 121 et 91 seront vos guides, vous apportant réconfort, sécurité et tranquillité d'esprit avant de vous endormir. Avant de commencer cette prière, prenez un moment pour créer un environnement propice à la détente. Éteignez les lumières vives, allumez des bougies parfumées et préparez votre espace de sommeil pour une expérience apaisante. Respirez profondément, détendez votre corps et libérez votre esprit de toute tension ou inquiétude. Cette prière vous guidera à travers des versets significatifs des psaumes 23, 27, 46, 4, 139, 51, 121 et 91, vous enveloppant de la présence divine et vous permettant de lâcher prise sur les soucis de la journée. Vous serez transporté dans un état de calme intérieur, propice à un sommeil réparateur et profond. Que vous soyez aux prises avec l'insomnie, le stress ou tout simplement le besoin d'une nuit de repos paisible, cette prière pour dormir en présence divine vous aidera à vous détendre, à vous ressourcer et à vous reconnecter à votre essence spirituelle. Installez-vous confortablement, laissez-vous guider par les paroles inspirantes des psaumes 23, 27, 46, 4, 139, 51, 121 et 91, et ressentez comment elles apaisent votre esprit, apportent une sensation de sécurité et vous préparent à une nuit de sommeil paisible. Nous vous invitons à vous abonner à notre chaîne pour plus de contenu spirituel et de bien-être, et à partager cette vidéo avec ceux qui pourraient bénéficier d'une prière pour dormir en présence divine. Ensemble, nous pouvons cultiver la paix intérieure et trouver le repos dont nous avons besoin pour vivre pleinement chaque journée. Que cette prière vous accompagne dans votre voyage vers un sommeil réparateur et vous aide à vous connecter à la présence divine, en trouvant la sérénité et l'apaisement dont vous avez besoin. Que votre nuit soit remplie de doux rêves et de réveils rafraîchissants. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête, ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Au chef des chantres. Avec instrument à cordes. Psaume de David. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand j'étais dans la détresse, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'où ira ma gloire? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité, chercherez-vous le mensonge? Pause. Sachez que l'Éternel s'est choisi un fidèle, l'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez, et ne péchez point, parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Pause. Offrez des sacrifices de justice, et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie. Qu'ils n'en ont quand abondent leurs froment et leurs mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel. Tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi, pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur ne craindrait point, si une guerre s'élevait contre moi,
je serai malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose, que je désire ardemment, je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève au-dessus de mes ennemis qui m'entourent, j'offrirai des sacrifices dans sa tente, au son de la trompette, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque, aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que violence. Oh! Si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Premier psaume. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité, et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi, purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir au holocauste. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta bienveillance sur Sion, pour rétablir les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Ce psaume est un psaume de repentance, où le roi David reconnaît ses péchés et demande à Dieu de lui accorder le pardon, la purification et la restauration spirituelle. Il exprime le désir d'avoir un cœur pur et un esprit renouvelé. Ce psaume est utilisé dans les prières et les moments de réflexion pour rechercher la miséricorde et la grâce de Dieu. Au chef des chantres. Des fils de Corée. Sur Alamoth. Cantique. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée, et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée, Dieu la secourt dès l'aube du matin. Les nations s'agitent, les royaumes s'ébranlent, il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre, il a brisé l'arc, et il a rompu la lance, il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez, et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Le psaume 91 est un psaume de confiance en Dieu et de protection divine. Il évoque la sécurité et la paix qui découlent de la proximité avec le Très-Haut. En le priant avec foi, nous exprimons notre confiance en Dieu pour nous protéger des dangers,
des maladies et des adversités de la vie. Ce psaume rappelle également la présence des anges qui veillent sur nous et interviennent en notre faveur. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et de paix pour vous, vous rappelant que vous êtes en sécurité sous la protection de Dieu. Priez-le avec foi et laissez la présence divine vous entourer de sa paix et de sa sécurité. Que la paix de Dieu vous accompagne toujours. Avec amour et bénédiction. Psaume 139. Psaume de David. Éternel, tu me sondes et me connais, tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu discernes de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas encore sur ma langue. Que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée, elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira, et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi, même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi, et la nuit brille comme le jour, les ténèbres sont comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi, lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Tes yeux me voyaient quand j'étais informe, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui étaient fixés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables. Que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi, car ils parlent de toi méchamment, ils prennent ton nom en vain, tes ennemis. Éternel, n'ai-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, et du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je l'ai et d'une haine parfaite, ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Ce psaume est un psaume de reconnaissance et de réflexion sur la présence et la connaissance de Dieu. David reconnaît que Dieu le connaît intimement, qu'il est présent partout et qu'il est au courant de tous ses mouvements et de ses pensées. David exprime son émerveillement devant l'omniscience et l'omniprésence de Dieu, qui le protège et le guide. Il demande également à Dieu de le sonder, de le connaître plus profondément et de le guider sur la voie de l'éternité. Ce psaume met en lumière la relation intime entre le croyant et Dieu, ainsi que la confiance en sa connaissance et en sa guidance. Le psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle, celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite.
Pendant le jour le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme, l'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais.